A hi na mamukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Namuntlha hi ta hi ka hi vulavula hi album ya Ben Mayengani ya 2020. Hi ti 19 November hi vone Ben Mayengani a hi postele front cover. La of course hi nga swi vona ku hi ku ya ku luweni. Ya laha henhla fika tsala ku album leyi ni kombela mi nga ni lombeti hi murhi. So this was a direct hit of course. Ka Team Shirimani. Yeah, then ku tsala a tsala ku ni ri ya kaya ya ri la nqambi. So na leyi kahle ka this song swi komba ku ri beef yo karhi ka Team Shirimani or Rhangani Music. I think risimu leri ri ta ri kha ri bifa Rhangani. Even then namuntlha ka siku ra 20 November hi fike se hi kuma na track list. Ma yi vona hi leyi track list. Lexi nga endla ku ndzi ni kumeka ni endle video it's because of track number 10. Letin'wana ma ti vona track teto va Xinyori, Malambani, va Mhana Division ya ri la nqambi na leyi ya as I've already said i beef track number 4. Ya ri la nqambi I think ku ya boha Prince Rhangani after loko a endle risimu ra Machapepe leri na ha ri ku lavisiseni ku nga ku before Benny or Mr Post. Loko ri mi nga se vhota yena ni ka community ni ta fika mi swi vona ku na vote leyi ni nga tivekela laha. Even then vuya hi nga vuyi swa vukati nkulu wa machoni my love nkavi yo basa. Even then ya track number 10 yo a ni tala yona very very sivara na dlidlimbeta. So leswi komba na ku nga ku ri beef liya yo leha liya ya timinetse to leha. If leri risimu a hi rona ra beef yo leha ku nga va ku ri leri rin'wana ra track number 4 ya ri la nqambi. Ya ri la nqambi or track number 10 sivara na dlidlimbeta. Swi tikomba na ku yin'we ya tona ka letimbirhi ku ta ku ri yona beef liya timinetse to leha leyi nga ta va hi yimele yona. Lexi ni nga ta vula mina i ku ka Team Shirimani Dr Joe a va humese risimu ra beef because Ben Mayengani xi ya beefa team hinkwayo, and if va nga humesi risimu ra beef swi loko swi to ba xi khomile. A ni Dr Joe ri the legend a va humese risimu ra beef ra xi legend ri beefa kahle in a normal way hikuva ku beefiwe va ku beefiweni swinene. Mr Post already na yena ya ku beefiweni after loko a humese risimu ra Makulambenya ha swi tiva sweswo. And then Prince Rhangani na yena wa ku humesa Machapepe na yena. So Dr Joe if va ka va nga beefi swi loko Team Shirimani yi ta yi ri ku rileni December hinkwayo mona. So at least a va humese ri beef hambi ya xi a va humese ya xi legend sweswi va vulaka swona. A va zame at least va endle swin'wana ku Team Shirimani yi nga buyi khomeni ma vona yana. Ya se loko hi langutisa ka track number 10 ku tlhe ku feature-iwa Hlavu the Gupta na lowun'wana ve ri i Perfect Mayengani ni n'wi tivi. Yeah, but it's good loko se a include family hi ku swa team swa hlupha. Yeah, very Perfect Mayengani I think yeah va ku tirheni kahle swinene ka risimu leri hi leri vo tala hi nga ta va hi yimele rona of course. Hi ni rhandza ku beef and then ma swi vona ku compose Ben Mayengani, executive producers Howard Mashaba na Ken Chauke. Yeah, producer Ben Mayengani na Hlavu the Gupta. Yeah, and then yi master ve ri i Dave Seagal Forest Studios. Yeah, so hi swona leswi ni ta ku mi kuma ku hambi ku chaye Hlavu Sikiza ti-album ta Ben Mayengani yi va yi kha yi swi twala yi va yi ri na quality ku nga lexi ni nga complain about xona ka ti-album ta Sikiza. So it's because of mastering munhu loyi a va kha mastera swi komba ku ri munhu loyi a nga na experience swinene. So yeah, hi leswi swi nga yimisa swona. Yeah, so hi leswi nga tshamisa swona. Ku ya ku luweni CD cover yi kahle na approve sweswo. Yeah, Loko ku ri mi nga za mi subscribe, ta kombela mi tika subscribe. Thank you. Ana ku mahaya mahlweni. Okay, khalanga lexi nga humelela le bibini komisa ni hinkwenu a hi nyikiwe nkarhi wo performa, ma swi twisisa ni problem yi le ka lava a va fambisa ntlangu lowu ya exitejini, hi ku na hina ku na laha a hi tsutsumela kona ka n'wamita, ku na kun'wana a fanele hi tsutsuma hi ya performa before hi suka, after loko hi suka laha atipini va ku tlanga track man.